Hello friends rok, hinkhe norok jotono no phung kaham. Hinkhe norok nugwi mankhna. Chwng tabuk ready wnglaijagwi hi phai tongo bai chwng rok. Jotono ready wnglai phaikha. Tai chwng tini Jampui o thangwi tongo. Omo wngkha ani first day vlog wngnai. Ang to first time thangwi tongo, hinkhe ang onek no tongthokjak. Chwng o jaga o shoot bo khainai. Mane kisa kisa ta o jaga thangma thangma ba kisa shoot bo khai phailai sinai. Ayang o borok phaijak hinkhe teibo phaijaknai borok baki tongkha. Tei duita gari thanai chwng. Dara songni dol rok tongo, hinkhe norok bai direct no aro thangwi malainai, norok nai tongdi chini Jampui thangmani. So hinkhe friends rok, chwng tabuk thangnani bagwi gari o achuk laikha. Yango hinkhe kaka SPO song bai baksa teisa kana bagwi phaijak jaokha. Binati nukjak phaila. Iko mobo chwng tinjona yang uklogo, hinkhe bwskango hinkhe yang khe bai tongo. Yang tei masa hinkhe dara. Chwng oro tin, pach jona. Pach jona, ek, dui, tin, char, pach. Pach jona chwng thana hinkhe ah jaga o hinkhe kom se kom koi jona wngnai, ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, asto jona rok wngnai dara ni oro hinkhe. Hinkhe chwng ah jaga o thangwi direct no malainai baksa khai, tamo hinkhe oro to chwng tei malai mangla, borok alada gari, chwng alada gari hinkhe sobni gari o bisi tongthokno abo siya kok kintu. Hinkhe norok nugwi mannai. Tamo? Je jaga chwng tongo oro tongthoknai. Yes, obo pura thik kok no. Hinkhe norok nai tongdi, sobni gari bisi tongthok. Friends rok, chwng tabuk lama ordek phai sokphaikha. Kisa kwbana naimani bagwi kisa rest ma khaikha ah jaga o, hinkhe dara song kama jaga o, hinkhe dara gano kaimaya gari. Oro hinkhe o jaga kamani hinkhe ang kaimaya, ang bagwi kisa tiya kwai chaina khamani okhrai chaya jata. Tabuk teisa chwng thanani ruwana na nai tongo, hinkhe ang je tabuk phaimani omo lama to hamya, turning mang turning mang kisa phano video tisa manliya, tamo hinkhe kwbana naiwi okhrai chamani chamani hinkhe tabuk thangphuru naigena tisai de man norokno phunukna bagwi. Friends rok, hinkhe chwng tabuk Kanchanpur o phai sokphaikha finally no. Tamo hinkhe bokhorok mihimani bagwi ri paina thango bo dugan. Mane khulukya kho, tamo khe belai phung bwla, aboni bagwi hinkhe saimaya, tamo wngno made mano ma maya. Eko yang hinkhe nokholai phaikha borok. Tabuk tei kisa pore hinkhe kisa oro rest khaigena. Mane ekdom lama bisi turning ni bagwi bokhorok mihimani kunu saimaliya kwbana nai. Gari kawi bahai ma tongkha. Bokhorok mihimna ang watwi kwbana nai tongkha. Vlogging, crossing. Ang kun kari po. So, hinkhe chwng tabuk Kanchanpur ni nongkhorkha. Tabuk khe Jampui Hills thamani lama thang tongo. Lama. Lama. Yang tei khuna nai khna na? Twi tuk lai, twi, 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 nukya de norok. Lama, lama, kisa phano hamya. Tamo, pathor tormani pathor, pathor mani o. Hai mangno yango lama. Nayo, iko dai de borok no, chini gari atak khai, mane, kwsa khai hinwi samani borok no kholai kha chwng nanani bagwi. Khe chwng khe tabuk bwskango ruwana rio kha teisa. Sok pai kha lama kaham. Chwng tabuk phai sok pai kha, ordek porjonto lama ordek. Chwng tabuk tiffin khaina bagwi phaikha. Hinkhe taising khe lai thangmani, komorok khe kutuk jak lai tong tei borok khe swkang swkang phai tini. Khe chwng oro tabuk tiffin khainai. Tiffin khaina bagwi aswk laijak. Iko, yang khai chanani ready wngse paikha. Iko yago bo chai se tongkha. Tamo norok khai chwngno khibi cha khasa. Gajab bejati. Simi ma chaya khoi ko chwng sak. Yango abo tiffin khemo dogano. Ma chaya. So, hingke chwng tabuk tourist waisa chwng o jaga o hapkha. Oroni simi khe suru. Hingke chwng finally phaisa phaikha tourist o. Iko yang khe. Hey guys, तो हम लोग finally पहुंच गया टूरिस्ट पे। आप लोग को थोड़ा सा लगा। Jotono jani jani vlog. Norok nugwi no mankha. Khe nangno teibo ang ulo kaham khe phunuknai. Tamo hwnkhe ang kisa emergency wngwi tongo. Oh, nice. So, hingke friends rok chwng onek no video rok tisakha, photo rok bujakha, hingke onek no aram nangkha hingke. Aswk khe naidi, pahar, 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 sudu pahar, ekdom poriskar. एकदम ठंडा है शरीबा। एकदम ठंडा। हम लोग अभी जैकेट पहनेगा। Ekdom aram nangmani. Hingke chwng tabuk khe tola o thangsinai. Iko paikha Jompui. Hingke friends rok tabuk khe sidano watwi phai tongo. Ekdom nokha kosom wngwi thangkha. Ayango thupsa, ayango thupsa, ayango khe dara chwng tabukno phaidruk room naina thangmani. O jaga o belai dam dam, o jaga o dam. Uyango bo tongo, bo khe ang bai baksa nokhor baikha. Hello friends, ok, hinkhe norok jotono no sarik kaham. Hinkhe chwng tabuk kisa ready rok wngjak. Kisa yang gana gini berai naigra na. O jaga o chwng je mwnai sini oro tongmani, borok bo thangnai. Khe bai chwng phaiya kho, borok tabuk phano paiya kho, hinkhe ang khe paikha. Tamo kisa tiya. Kanwi chumui. Yang khe bumi. O yang phaikhe de. Bum brush wngnai. Hinkhe nwng oro phai bahai ma tongkha sakha de. Phai man de. To tongthok. Tongthok la hai phano. Kisa dolok bai mane kwchal kwchal ni bagwi aram nangliya. Saichung sunbari hai khe ma tong. Kokre hai phano. Chwng bwrwi rok simi ta hinkhe je dara chwng phaimani borok to jotono khaksa khaksa. Chwng khe kwchal manji o ayango tongo. Tamjani bumung saimaya chwng je tongmani o area ni bumung khe Bethlehem 6 bong. Hinkhe ayango dara chwng tongo, borok khe pura Mizoram border o tongo. Dara chwng borok khe hotel o tongkha, chwng khe bara nogo tongkha, hinkhe tei masa kaka SPO chwng borok hinkhe kaisa nogo tongkha ta. Hinkhe chwng tabuk berainai, norok nai tongdi, chini dolok phaibai yakho, phaikha hinkhe norokno phunuknai. Yang khe tei dolsa rok. Chumui kobonjak nobarni logi o. Naidi nwng ta tongdi, ta rwkthardi. Ba. Kwmawi rutugwi mangala, tele nono, tele nono. Sok paijak, boys hostel o iko. Mamwi songlai tongo borok. Iko omo khe boys hostel. Mai chapai tujam, chapai tha. Sanja wngkha chwng tak tei kisa hinkhe sogwi sinai. Boys hostel is the very awas korting. Girls ni wngkha khwnawi. Andar wngkha kor kor nukliya. Norok tak kajik sobo kaino kormo kuphur. Wngkha gulapi se wng tongbai kha bwle. Oh my God, ang swngmani. Oh ma. Chwng tabuk school o phai sok paikha. Hai phano wngkha kwrwi kha. Satung kwrwi kha, sal kwrwi kha, aboni bagwi kisa phano kaham khe nukjakliya, ayang khe church nok rok. Andar wngsukha, chwng tabuk direct no nogo thangsinai. So friends, hinkhe chwng tabuk cha nwngna bagwi achuk laijak iko. Hinkhe mo khe tamo wak khagwi tongkha. Omo rok khe sai tongkha, wak khakjak. Mo hinkhe iko. Ai, tungjakha. Bini sar ano phunukjak. Hinkhe branjak iko ang omo. Tasty, very tasty. Jompuini cha. Oh my God. Naithogo na? Ang bagwi nang tei thwiya. Sar de ano. Ba. Bini kaila bari phuru kanna ta. Khaya de ba madam. Chocolate ni ko dudong ni de. Hello friends rok, hinkhe norok nugwi no mankha na tini chwng berai laimani. Hinkhe ani je mansak norokno tisai phunukha, hinkhe lama rok kisa hamya, hinkhe bokhorok rok mihimkha, abagwi ang aswk video kaham khe tisai maliya. Hinkhe tini ni bagwi amswk no wngsina ani vlog. Iko yango hwnkhe ano light thonwi tongo. Hinkhe chwng tiksa tongwi mai chasinai, hinkhe thusinai level wngkha belai kheno. Jotono no hor kaham, bye. Hinkhe norok bai tisa khna malai phinai.